Nakamona muntu usomba ne Fatshi ukelakana nanyi. Tuasakidila wa bungi. José Panda, c'est le seul que nous avons dans la province de Kasaï Oriental. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut. José Mpanzu Kabangu. Il mérite, il est intelligent. Nous sommes tous derrière lui. Et derrière le président de la République. Tout celui qui osera le gêner, nous marcherons contre lui. Ekela ngwele muyenga Nzambi wanyi mema wa bantu badiombola. Bualu buonso ya budi ni mbangidi wabu budi ni ndekelu wa mugongo twakakenga bikole. Izalele mu buhika wakakenga bikole. Mosa wambila palo eka yimwa kumva bwala Nzambi wanyi. Reverend Pasteur David Mutombo wa Ilunga. Mosa we, Nzambi wanyi Izalele. Anu Mosa we, Ngibwaluka, ngibwaluka Atuje, Tijanu we, Ngibwaluka, Atuje, Tijanu we, Iyama we, Walukumbukumbu, Iyama we, Walukumbukumbu, Ana betu nasha tetu Palu tukanenda Ana betu nasha tetu Palu tukanenda Mabanji Tetu tushale Mabanji Tetu tushale Anu Mosa wambila palwe. Kamwambila. Chiola china chakabwela. Kamwambila. Mayi kwandamuka ni mashi. Lekela Izalele. Sekeli wambila palwe. Mumwambila. Wawamba nyinde peuple d'abord. Kalumapula. Tumanzembo ni mayi mukasayi. Kumwambila. Nibashuka kumbushi mayi. Kumwambila. État de droit alo mukongo. Kumwambila. Kasayi twakakenga benze bubi banzambi. Mwambila. Bantu bayakatanga benze ni bundu. Bamwambila. Bitaji bafuchisha benze ni chijinzana. Bamwambila. Kanulaji wakahita mukasayi. Bamwambila. Anayi balugutulon. Pasteur Mbuidona kabanga mwamiteo. Matirale Eh mwanaipa Matirale Atuwaza bumwali Bobu kwambila bobu kwambila mfumu Matuwaza bumwali Bobu kwambila bobu kwambila mfumu Mfumu kwambila bantu mfumu kwambila bantu Bantu nyabashe Mfumu kwambila bantu mfumu kwambila bantu Bantu nyabashe Bukalenga we bukalenga Mashiwe Bukalenga we Mashiwe Imba imba we Bukalenga we Imba imba we Bukalenga we bukalenga Batoka we batoka Mulube muluba kakuje Nzambi wetu nzambi wetu Batoka we batoka Mulube muluba kakuje Nzambi wetu nzambi wetu Hey isangala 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 Walutumbu walutumbu we Bantu sangala isangala isangala Walutumbu walutumbu we mubuyila mwapalo. Nzembo ya sika ekoti ya mboka oyo. Botelema likolo misali ebandi. Proverbe chapitre 29 deuxième verset. Kala muntu mwaka na ulombola musuku bantu ni basanga. Muntu mubiye ulombola musuku bantu ni bakenga bikole ke bwalu katutumba musambo eu. Ila yigumuguna nzambi ni nzambi ayakaja kuila. Eyeli yakwambila bana. Mwana yeli yakwambila bana. Tutu kwanyu kujamba mwe wanga yeba. Tutu kwanyu kujamba mwe wanga yeba. Kwalubena bala bakafika kumukuna. Mwana ibena bala bakafika kumukuna. Bena Kongo bakafika ku Geneva. Mwana bena Kongo bakafika ku Geneva. Tutu wanyu duwela mpatanyo. Mwane tu duwela mpatanyo. Takuwambile yemeyika. Le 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 le. Le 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 le. Le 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 le. Zambi wanye wa moyo wanye oh. Zambi wanye wa moyo wanye oh. Chidimu cha magenga cha jigilele yo. Chidimu cha masama cha jigilele yo. Chidimu cha masanga cha bangilele yo. Aji ni moyi jila kunzambi weba. Aji ni moyi jila kunzambi weba. Ni udi lwa makasa jila kunzambi weba. Ni udi kujikalu jila kunzambi weba. Ni udi kumashini jila kunzambi weba. Ni udi kumoto jila kunzambi weba. Ni udi muchisalu jila kunzambi weba. Mabutu mwana wa yemu uva wamba ni sisisiku. Wawamba ne seko na seko. Aliimba imabute. Wawamba ne seko na seko. Tegelu mabute uwagafile. Walenga vuva ina. Tegelu mabute uwagafile. Walenga vuva ina. Wale tunashaweza kumalwe. Waluka kwena walukuwenza Wale tunashaweza kumalwe. Waluka kwena walukuwenza Bagwabu bavu bambane. Bintu byonse tudi nabyo. Zambi wimanye kulwe. Ababu babu bambane. Eyi bintu byonse tudina. Zambi wimanyugulwe. Wanji kulyamba wewanga yeba. Buli tutu chanza muchali. Wewa uyaya kukalumwe. Bantu aba bavu bambane. Bintu byonse tudi nabyo. Zambi wimanye kulu. Majorité tudi nawo. Sena mwina tudi nenda. Zambi wimanye kulu. Tubaji tonso tudi nabi. Umela umela. Bililu byonso tudi nabi. Umela umela. Bitamba wa mono bwalwanyi. Muntu ujanu muntu Nzambi washajanu Nzambi anu Nzambi umela. Ditunga dyonso tudi nabi. Umela umela. Matanda wonso tudi nawo. Umela umela. Fwachi wenji kuchintu. Muntu ujanu muntu Nzambi washajanu Nzambi anu Nzambi umela. Bobu bafu bambane. Umela umela. Bintu byonso tudi nabyo. Umela umela. Nzambi wemanyukulwe. Muntu ujanu muntu Nzambi washajanu Nzambi anu Nzambi umela. Eyi Nzambi wanyi. Amwe oyo. Wakutendelela wanyi wewe. Amwe oyo. Eyi Nzambi wanyi. Amwe oyo. Wakutendelela Nzambi wanyi mwakudulu wanyi. Eyi Nzambi wanyi. Amwe oyo. Bana bamwina komujugila ikulu tujila Nzambi mwakudulu. Eyi Nzambi wanyi. Bwali bwamila yende yeyeka isunindeke dito. Meya akambila Nzambi simwakimbangu kwambila kabengela Josefu akumbanyile. Ibwaluka inwaka mwana mfumu waditunga ujuka Mungu asa wimana kuhulu. Kwamba ni Nzambi wa mudulu asomba Mungu asengwa anjukulongola bantu aba. Akalambula mfumu waditunga Nzambi ngwaseu. Ibwaluka inwaka mwana biuni biyole byakajuka byakamwenzela bwaluto. Chibangu ditambano kumasambila ni mitendelelo kyajenzeja malu wonswa. Muntu ni nzambi kati muntu wakubunda kwenzela bwaluto. Kongo wa mitendelelo tujungila ikulu tusambila nzambi wakweyemene wakwela muye. Eyi Nzambi wanyi. Chama Teresa mwongwaji wanyi Nzambi wanyi. Eyi Nzambi wanyi. Kendo wa muzemba papi wanyi Nzambi wanyi. Eyi Nzambi wanyi. Kala wakajima papi wanyi Nzambi wanyi. Leleke mulenda ke bacheba pasere kayamba mubikila inyo sacré wa bangi inyo sacré wa bangi utuvwa binjila shala chimuku wa ditunga dia sakulwendu. Shala e. Shala chumuku walitunga Soluka. Soluka utujinena ulufumu mwambila bantu mijimu ya Mwena womu Mushoyi baba. Inasagire wabanyi utubadindila Shala e. Shala chumuku walitunga Soluka. Soluka utujinena ulufumu mwambila bantu mijimu ya Informateur magalabo. Inasagire wabanyi utubadindila Shala e. Shala chumuku walitunga Soluka. Soluka utujinena ulufumu mwambila bantu mijimu ya Wabenga tubaji na tuyanenda. Inasagire wabanyi utubadindila Shala e. Shala chumuku walitunga Soluka. Soluka utujinena ulufumu mwambila bantu mijimu ya bantu Fanwambila bantu itikete muteka president nome kayinijiyi muditunga bisanji nwenda nuhenda fanwambila bantu lelu nomumvusu fanwambila bantu ni mwana wa jitalu. Ningatuwa. Bomwewe. Balenga benda benzi. Mukongo mujima badi bamwamba beton badi bamwamba mwana wa ntama badi bamwamba faci badi bamwamba jinozo ujano wenda uhenda bana balonga chanana wekwene nebundwanyi. Olenga na toni na gwe yo, Ebukalenga mbwa bonisa. Mushinga chakulomba nogogo nzambi wenu awo kamwanya mwamwenga. Chamushinga chakulomba nogogo nzambi. Chamushinga Chamushinga chakulomba nogogo nzambi. Muwaditunge Muwaditunga utulinenda. Muwaditunge Muwaditunga utulinenda. Balisha butugu Balisha butugu nasha mumunya. Balisha butugu Balisha butugu nasha mumunya. Allez d'action Allez d'action uvoyimwa. Allez d'action Allez d'action uvoyimwa bazambi. Masama abweji bilumbu bya juku baluba bashebeye. Sanju Sanjuru benda banyanga makuta benda bende kukabuyijikishabwa. aka Inyosagre kumba kubana. consultation Consultation kumba kubana bali babenga basomba katwena twenzesha muntu bwa. Zambi naenzeyo mugomwe zambi naenze. Mugongo zala na yijige Zambi naenzeyo mugomwe zambi naenze. Kozami shigu na jiga Zambi naenzeyo mugomwe zambi naenze. Ulanda bosu na bujige Zambi naenzeyo mugomwe zambi naenzeyo. yeyi mambo wanye yeyi nzambi wanye wasamba wachimanga wena watumba mwakanyinda wena yeyi nzambi wanye wanyemba tereza nzambi wanye yeyi nzambi wanye wajoze mulanga wanye yeyi nzambi wanye mushiya denisa nzambi wanye wambambu wa mosa nzambi wanye Biribiba bantu bumva nzambi aho bilenga ngamba katosi. wavundo ngwaji Kolosa ishapita mwisatu mwakula wambila bantu. Bina kwa muntu wagalagala ni byenze ni byenze byonswa. Luginu nansha lubwomukalele lwibabwa. utumbisha nzambi Woyi mubi nansha luginu enzambi wanyika byene mwakwibegeleze wabenza wanzambi bwana. wamuyi mushinga tumbisha nzambi webe Mulubanza mwomu mwikala lubomu. Lubanza lukonene mwakuye kumbona bwana dorofa nzambi. kalonji tumbisha nzambi webe Bela mawaka benga bokumva nzambi yakubilenga. Chila waka buhandangana nyama waka. wadosange tumbisha nzambi webe Kakwena mukwabu nzambi wamemba kuimbila bwana nzambi wamukabwa kabengelo mugeni mulungu. Bamamu batatu basonga ni balunda bana ba Tshisekedi Fatshi Beton beto abwe beto abwe dinganji mbwela twasakidila wa mwazantene bwalu kubangela kujinda jina kunu bajuka bakuna kutwakidila kuchalu ni mema ni wenu utula bikola kuneku mama Jimi mama Jimi wenu kiwenu ninene watukosi ngambi bwani mujina janyi ni mujina ja Fatshi Beton nwanji numwela ichikashi chikola menemene bikola menemene indwela twasakidila wabunyi umunu yibingila toni dibeji bwakulenja dinanga dino dinaji dinanga kinjanyi mema to dinanga nja mfumu wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo walu yeye kumangokuleka baministre balikuessence munjula bwani ndokuneka bwakunwambila message enda yeye message a mfumu wa ditunga anji nawu anji mulwa nawu bwakunwambila bwani tutala bayi bikola bwalu mulwishi wa ditunga dietu kenanu barwande to mulwishi wa ditunga dietu udi mu mikolo yetu kibwalu kayi bidi bikengedibwa mwana yonso wa mwene Kasai bwalu bukalenga mbwetu tetu Bukalenga tuluba bukengela kala bikole. Kabena bikengela batudistraire to. Bidi bikengedibua numanya buani udi ku luseke lueba nganyi, bualu diba dia tetu kuenda bua kutangila bivua imulaye mu ngondo wa dikumi ngondo wa dikumi muibidi avuiku neku. Bakadi benza distraction bua katumonu mua kuenza bua kudeveloper Kasai ketu to. Ki bualu kayi ndi mulue kunuambila. Balunda bakuabu mbaya ku yabu province, meme ndi musungudibue bua kulua mu Grand Kasai bua kunuambila buanyi ki banudistraire to. Mfumu wa ditunga uvuaha mu ngondo wa dikumi ne muibidi munuambila buanyi badi benza midimu bua kudeveloper Kasai ketu. Ba ennemis ne ba adversaires ba developpement wetu mbasue kutudistraire. Ki bualu kayi tudi bajukile kulu buanyi nguahi kuala nyoka kubuela mu nzubu. Nyoka kena anu Rwandais to, nyoka kena anu M23 to, nyoka ba Rwandais bakadi ba utiliser ne bana betu bua kutudistraire bua tetu kubenga kudevelopper musoko wetu to. Ki bualu kayi bidi bikengela tunusensibiliser, tunuambila buani midimu mibangisha 145 territoires uvua munuambila mu ngondo wa dikumi ne muibidi midimu mibangisha mibianji kubangishila anu ku njila wa kumbuka ku Tshinsansa kuya ku Tshikapa njila midimu mibangisha mu matuku adi hanshi a ngondo ibidi aa. Muntu najuka ne mashinyi ku Tshinsansa mu matuku abidi bua kufika ku Neku bualu midimu mibangisha. Ba ennemis, ba adversaires badi basue ku distraire buanyi Kasai kaka decoller to. Tangila ditunga mudi difu. Ditunga dietu ndifu. Nzambi wenji buanyi atuhesha wetu wa hamoyi, wetu wa habilamba. Wenza buanyi ditunga didi developper, Kasai kajuka, miba ihingane, njila yenzeka, mayi alu, nzembo ilu. Badi kabayi bananga musoko to, badi bikala utiliser kudi ba Rwandais, kudi ba M23 bakadi ne mutetu, bakadi bakula bintu basua kudistraire population, bakula ne bakuabu bavua mfumu mudisha ha bilamba bakadi lelu bahenda mfumu. Ki bualu kayi bidi bikengela buanyi ennemi kanudistraire to, ki banudistraire to, bidi bikengela numanyine kulu bualu bakuabu ne baye kuabu ku Equateur, ku Katanga, kadi bukalenga bua Tshisekedi mbua henu bua ha bilamba bienu nenu. Bidi bikengedibua buanyi nuikala modele, modele udi ubangishila a muenu nenu, bualu wewu muenu ha bilamba bintu bionso bivua mulaya. Ndi mulue buanyi tutangile, tufile disu. Musangu mushala hangalu hangamonyi bienzeka bu muwende nenda partout kwenenda ko ni kuba ni kusanguru Grand Kasai twamonyi buanyi bintu bia bungi kabi bienzeka to. Kibobu kushintulula mudimu ya kuenzeka lelu eu nenu badi munemu nudi bamona buanyi midimu mpuishi mibangishe munemu mu mbuji mayi kabudimba kadi munjila kadi kenzeka. Njila wa Kananga udi wenzeka, njila wa Kalema Mbuji udi uhueka to ne ya ne ku Angola udi wenzeka. Badi batukina, badi babenga buanyi ditunga dietu kayenyi to, bakadi batu distraire, bakula miakulu ya tshianana, bakula biakulakula mukana muabu. Ke bualu kayi wewe muana wa muena Kasai, wewe munemu mu Mbuji Mayi, tangila luseke luebe, soutenir, sambidila Tshisekedi. Sambidila Felix Antoine Tshisekedi buani Nzambi amulamu buani Kasai ketu ka developper buani tumuhesha mandat mibidi ditunga di decoller bualu udi ni moyi wa dinanga udi ni moyi wani ditunga di developper bualu kayi ngalu basalayi badi ba occuper ditunga dietu ku Sud Kivu bibikengedibua nenu bansongalume. Badi ne makanda, nuitabishayi nubuele mu milongo ya basalayi. Tuenza basalayi bahianyi, bualu basalayi ba kala mudi malu a bungi muomu, mudi malu a bungi muomu. Nujuka hanshi buanyi tumona mushindu wa kutsungila ditunga. Tuenza armee muhianyi, tutuayi Felix Antoine Tshisekedi ni population wenda nyema ku mikolo wa nudiarone tuenza armee muhiami, armee udi mua kuihata ba ennemi. Badi mu ditunga, bakuabu babuele mu polisi bua tumona mua kuenza wetu muonso bua tuikale ne disu ku securite wa ditunga, bualu ba Rwandais bakadi bitilize bana betu, bakadi batenire malangage mabi bua kudistraire mfumu wa ditunga, bua kudistraire bantu, bua kuevite bua mfumu kaiki manda mibili to. Tshisekedi udi president mu 2023. Babande bahueka, babande bahueka Tshisekedi président mu 2023 jusqu'en 2028. Kibwalu kayi badi benza bwani batudistraire, batudistraire bwani twambe ne ebu mubi ebu mbwimpe. Tshisekedi udi ne moyo wa kudevelope Kongo wetu yonso mujima, udi ne moyo awu. Kibwalu kayi ngindwambila talama disu diebe ennemi mwanetu ukadi babikile kudi ba Rwandais babambile ni enza inungu eu akula inungu eu bakeka bwani batukosolola kubitombitu nenu bamwendo wa Tshisekedi, batendo wa Tshisekedi, balunda ba Tshisekedi kibanu Israel to ikala imoderne wani nuleje mu ditongo dishimo bwani tuli hanyuma ha Felix Antoine Tshisekedi Fachibe ditunga dili mabanja abunyi tuli capable bwa kudevelope ditunga eki ibikengelano wenu memwikala wa moyi munene bwani tutwai Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo nyema kumikolo bwibidi mbwani bili bikengela ngosho disu kasangalo nenda mu Desembre tubamba bwani benza njili njili ya banshi lelo eu ndeke mufika kumpala kwa nyimeme ni PAD wa miba PDG DG wa miba bwani tutangile ndeke mulo kumpala kwa nyimeme bwani toshe disu miba abangishululu byonse bivwanyi mulayi byonse bivwanyi mulayi yeye tubamba bwani tetu kiba kumpala ba polisi wetu tetu nga yetu bwani tulondeshe bwani uri mwakala yeye ennemi uri benga ye bwani bivwanyi mulayi yekabenze kinganyi to kibwalu kayi tulubalo musango mushale ngaluka baka walu nguvu bayi tijamba kula camarade oh tuvanga nayi musango mushalo ngaluka baka bayi nemi bava benga bwani medicine keze ki munemu to muiwema twayinga shi medicine meme kunula ye bwani ngayingambile mfumu wa litunga muiyema bwani bafuta balonga shini bantu bonso recteur nyewe tubana nenda lelu mundeka imana kulu bali bafuta balonga shi bonso ba mu université wa université wa Mbuji-Mayi ba personnel bonso bali bafuta bwani ba étudiant ni bantu bonso bili bienzeka kaba ni transport ISP bali balongolola ba réhabilité place twenu tutwenzeka ISTEM élection iliyenzeka avant le bengushikalu byonso bili bienzeka ikali lutulu tikolu kayi tulibalwa tulibalwa université officielle babanga kuirekesha zubuwenu wa université bili mibanshi tiwalu kayi tulibalwa kwa kunwambila bwani turecevoir bakoleka betu ba union sacrée bwalungi umo wa kuba ministre badi babwela mu conseil des ministres bwatwele lungenyi bwani bili mfumu mulaye musango mushana bitu bafunda mu dibeji mbinganyi bikali byenzeka mbinganyi bwa tuka mwambi malo agenzeka kuli bakuwabule benga bwani bintu bako byenzeka to ningu njili ningu angwadi ku midimu gyenzeka madimu ningu daipeni ku kintu kyonse mulaye nikyenzeka bwani tulondesha tutangilanga nayi tuweza evaluation bwani mpingana ngewambile bwani ukalenga président de la république eki kinkyenzeka to eki nkyenzeka eki niko kampani kintu kibi muvwini bakoleka banyi bakamarade ba union sacrée IDPS parti wetu wa kumpala wa kulesha bantu bonso MLC parti yonso ya union sacrée ibikengeli bwani tuikila ku hamwe ni gouverneur wetu gouverneur wetu wa province bwani tuikile nende watumanye tuenze evaluation bwani yani mpingana ngeza kanyinga beshi ngambila mfumu bwani eki kili pourcentage kampanda eki lukaba kampanda bwatuikala ni message akunuhesha kwa kunulomba manda makwabo a Tshisekedi alimikala déjà rassuré kwa 2023 kitini mubwile chisatu kuneku chani tumanya bwani Evaluation politique wa promesse ya mfumu wa ditunga tshitshienzeka ntshinganyi tshika tshienzeka ntshinganyi to bua tu evaluer tuhingana bua tuamuambe ne mfumu aha kimbitoka to aha adi bualu kampanda bualu nonganyi ne mpanda yeya wa buso udi wakula bualu anu anu mudi buamu nansha kumpala kua mfumu ki bualu kayi ndi nshinga buanyi ba collègue banyi ba camarade ba union sacrée bena parti yonso nitumonana nabu tuyikila hamwe ni gouverneur wetu wa province tuyikila bwani tumona mushindu wa kuenza evaluation wa ngahingana ngayikenza rapport kudi mfumu wa ditunga tshiandekelu tshia kunulomba tshiani Nzambi mwene kulu bamamu nenu ntumulala hanshi mumalapa sambilayi musambidila mfumu wa ditunga ikale ne makanda bwani tumona mushindu wa kuakaja province wetu lombayi bwani Nzambi mwene kulu masambilenu ni mu bionso bino nweza bua tumona mushindu wa tetu kuto mfumu wa ditunga nyema ku mikolu bua tumona ku developper province wetu mu dina diende ni mu dina dia bonso badi banga accompagner mwatshika wanyi meme Jimmy badi bangu bakampanye bonso ndindwela ndindwela twasakila wa bungi bualu nukadi basombe bikole message ayanyi ngambulula ngani nwamanya batuvua nabu batuvua nabu batuvua nabu bakala bavua basomba netu batuvua tudie nabu bakadi bashala banguna nwamanya dibaka dibala ku Israele bakuabu kabidi to tushala tshintu tshimuehela tusuikakanangana Grand Kasai mujima Lomami Kasai Oriental Sankuru Kasai Kasai Central nituenda monsu mudimi dia mfumu wa ditunga buani tuikala bu exemple utshilejilu tshia province mikuabu bualu tetu kibaina bukalenga buetu nansi Yezu wani kuabu bukalenga mbuetu tetu d'abord tuanyi tuenza buani province wetu ahingane na province yonsu ya Grand Kasai ihingana tuenza njila miba ihingana byonso bienzeka bina bili mwakwenzekanu mumasambila enu bualu Nzambi mwene kulu kulu mumanya kuvu mweza bwani malgré byonso Felix Antoine Tshisekedi ikala mfumu wa ditunga mujina dienu ni mujina diende mfumu ni mumali wonso ni bonsu bangi mwele moyi ni bonsu mujina diende ndindwela twafikila wa bungi. Mwachika mwachika mumpesha moyi wenu bwalindwela Ulupelani moyi. Eyowa luwakula kuhubwo mkola wa mwena nangu njindulomba bwani mujina dia bonso badi bakakompanye ni bana betu badi bafuma ku Etats-Unis mbandongo wa discours wetu bayayayi banyesa banyi banyinabu nimwena kwanyi ni bonso bakuona ngundela lelu ndindwela twasakila wa bungi nganyi mpesha mwachika anwela moyo bamusa ndulaya tulayangana imwe twangu tumwesumwa kwenza bwalu muntu yonsu bidibikenge dibwalu bwanyi amanya bwanyi mpanda kene kabidi député to mpanda ukadi ministre pinde mpanda muhili bishilangana ni hamu hamu député bikengene bikala bishilangana bikola bihamu député hamu député bijia bikebululangana mpingewu wewe ukamona muntu soma ni fachi ukilaka nanyi twasakila wakulu. Camarade, Bamamwe, Bamamwe, Fondation To. Vous êtes où? Voilà. Ba homme d'affaires boss bakozuka hash wakuleje mwani bwalu bwalu bunene bantu bonso bazuka hash ngela bafumba matungu bafumbe tubakabukulu bwalu nene ko yibukalenga kwela imujisuku twala imikai bwani tumanye bwani enemi nganyi bwala imikai ofumu bukalenga mbwenu nene bukalenga bwa sekedi mwenu nene Ba ennemis badi balua bua kutudistraire. Ba diamantaires jukilayi kulu mu comptoir yenu nufile message wanyi tu enrole bantu tuenza armee mukolo walu tudi ditunga dia kumpala mu ditunga emu. Mu dina dianyi ne dia bantu bonsu tuenza anu muetu amu mutuva bilongolola amu malu onso adi enzekayi tuasakidila wa bungi. Tuasakidilayi. Elayi lukashi lukola kudi mukalenga ministre Jose Mpanda. Chanana. Shalai shalaye shalai kwenu kakwakwe nakuya kwetu kundela inyakuja chamba chakabyola matamba wajwaje tuamushemwela chubyalwe konyi mutengela makenene mele chijibile bobwa butondo meshama Nwaleji kwetu kakujiminyi kwetu kakujiminyi Ne Frank Chola, mon petit frère, mais une vision, une vision munena pour propager malu qui se passe kwetu. Je, je dois te, te, te féliciter pour cette initiative. Merci, Merci. beaucoup. Merci. Tout jeune que tu es, mon ami, oh là, c'est très fort ce que tu es en train de faire. Amen. Parce que tu sais que de plus en plus, Baouet, bon, surtout dans la diaspora, nous avons les yeux braqués sur ce que tu es en train de faire. Merci. Coup de chapeau, coup de chapeau. Merci. Merci beaucoup, merci. Franck, je te rêve devenir une grande structure. Oh Jésus. Je rêve du matos. Bawet bon, badi baso anu kwetu Kwa kwa kujini. kujini, oui. So lume kato beaucoup quelque chose. Merci. Wa caméra utuma, wa micro utuma. Là, je suis avec Franck Chola, Franck Chola TV. Papa cher. Émission kwetu kakujiminyi émission mwimpa bikole parce que c'est la seule émission udi bantu kinwinu tutakaja.